Fi dal ffili credu'r peth. Ar ôl actually sawl blwyddyn erbyn hyn o fi yn gweud, please, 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 wneud I ddyweddio I fi, bod e actually wedi wneud e. You had us all fooled. Tanwen definitely didn't think I'd be able to pull off the surprise as well as I did. She never would have thought I would have booked a private dinner overlooking the sea. Na, o'n I ddim yn disgwyl e o gwbl. Saw the set-up, still didn't think anything, ond o'n I bach fel, ooh! A wedyn wnaethon ni eisiau lawr, a'r llythyr na, so nes I ddim darllen y llythyr, nes I just fynd straight i'r gwaelod yn gynta, I weld os oedd e'n gweud, will you marry me? Oedd e ddim. So I was like, ugh. Because I knew you'd go straight down to the bottom, so I made sure not to include it. O'n I ddim yn disgwyl e o gwbl. Hi ddim yn disgwyl e, a when oedd hi di bwydo fe I fi, bod e ddim yn digwydd, so o'n i'n fel, ia, oedd e'n syrpreis, hollol, syrpreis masif. Wnaeth I ffono ni yn llawn cyffro, dy fe? Wel, o'n i'n gwybod. O ie, wyt ti'n gwybod? O'n i jyst yn wyndran pryd oedd yn mynd I actually wneud e. Hwna oedd y diwrnod gorau o mywyd I, hyd yn hyn. Good, ti'n rhaid? Come on, Caio. Dyna mewn, Caio. Mae'n rhaid I weld y ring. So actually di gweld y fodrwy ar dy fus ti, achos, oh my god! O, fe mor beautiful. Like you are. Ti'n hapus â fe? Ydw, fi'n caru fe. Ti yn bro fel... Caru So, fe. o'n i yn stress bydde ti fel, o... O'n i'n poeni bod e'n fawr ar y dechrau, ddo. Na, mae fe'n rili nice. fi'n caru fe. Yeah! Obviously, fi wedi dod o Prosecco, so... Allu gael glas Diolch! That's amazing. Pan wedodd Ollie wrtho fi bod e'n mynd I ddyweddio I Tanwen, o'n i'n really bles, achos o'n i'n gwybod faint oedd hi really moyn prodi fe, a wedyn ni, just ar ôl Nadolig, nath Ollie wedyn ni gysylltu a gweud, actually, allai gael dy help ti. So ti, o genuinely dim syniad o ti, neu oedd sort of inkling? Literally, dim o gwbl. O gwbl. Nes ti'n y ffrog o'n i'n gwisgo? Do, yn really bad. Bydde ti falle ddim wedi dewis i'r gael, but No way. Really bad. Oedd e'n really nice. Ti'n meddwl? Ydw. Sexy. Oedd mami fel, os o'n i'n gwybod bod e'n mynd I ddigwydd, byswn I probably ddim wedi gwisgo rhywbeth oedd mor revealing. Ond, oedd Ollie'n caru fi yn y ffrog na. Mewn 20 mlynedd, byddai fel, yes, Tanwen. You'll be like, yes. Aww. Oh, lovely. Nice. Oh, eisiau beth yn pwyl. Ooh, nes ti just y glwtw ti dwi? Mae mor neis gweld ti. A ti wedi bod ages. Ages. A fasai wedi gweld ti ers I chi actually fod yn engaged. Na, fi'n gwybod. Obviously, trwy'r ffôn, but ddim yr un peth. Na. O'n i'n gwybod ti'n gwybod, achos nes ti wenu pan wnaethon ni ateb. So nath Ollie ofyn I ti o'r dechrau? Do, just ar ôl yn doleg. Achos o'n i'n meddwl bod e'n mynd I ddod mas I sgio, surprise o fi, I ddyweddio. I ddyweddio, but na, oedd e gyda fi yn cerdded o'n Gyrdydd. A fi'n gofio ddod I roi maps e off, right? A fi byth yn edrych ar maps e, but I genuinely thought oedd e'n dod mas I surprise o fi. So o'n i'n fel, oh my god, mae maps e off, o'n i'n gael, mae yn yr awyr. Mae'n dod. Sim signal dyma, mae yn yr awyr. A wedyn 2 awr ar ôl ni, oedd e just gyda. Ti'n fel, oh, where have you been? Oedd e gyda fi, sorry. Oedd e gyda ti? So, just fi a Ollie, a Nelly, I suppose, oedd hi'n gwybod amdano fe. Oedd hi'n gweithio fi fel, os o'n digwydd lenni. Fi'n gwybod bod e ddim yn digwydd lenni. O'n i fel, cocariad, fel, os nag o'n digwydd lenni, mae'n ffain. Ti'n digwydd blwyddyn rôl ni. Sim has, mae'n ffain. Oedd hi fel, fi'n gwybod. Ond o'n i'n gwybod bod hi'n wrong. So, oedd hwnna'n sefyllfa really odd I fod mewn. O'n i'n gweithio Ollie fel, I don't get it. Mae dyn ni babi. Literally, beth sy'n bod. Fi'n gweithio ti'n caru fi. Oedd e'n weird ddim gweithio ti, but o'n i'n gwybod
Fel, o'n i'n Bod rhaid i ti bido. So nes i just ddim gweithio neb, cos o'n i just yn meddwl, sy'n ni'n gweithio un person, ti'n o'n i just fel, oedd Ollie fel, obviously, keep this quiet, o'n i fel... Hilarious. Fi just yn mynd i weithio neb, mae'n rhywbeth. Na, good idea. Mae'n rhywbeth, o'n i fel, Gwych. Fi, Ollie and Ellie. Oedd yr insiders. So, o'n i'n gwybod beth oedd hi moyn. Mae fe'n style really penodol, twa emwa, so mae'n meddwl ti a fi. O'n i'n gwybod oedd hi moyn band air, o'n i'n gwybod oedd hi moyn clos yn dala garreg. Trenu bydd Ollie a dim syniad, ond o'n i wedi cael yn consulto, so oedd popeth weithio mas yn really good. Mae'n well na beth allan byswn ni eriod wedi Oh, good. Fi'n bach bod ti'n gwybod. Diolch. Mae'n lush, honestly. Mae'n siwtio ti eisiau gwybod, so... A mae'n matcho popeth. So hwnna'n mynd i clasio dydw fi. Actually, mae'n clash o back to glass. Ydy e? Odi. O, ti jyst yn build outfit zero yn ring. Ydw fi yn. Ie. Smot. Cheers. Cheers. Tanwen. Can you neud y marquee? Nawr. Oh, be real fi. We have like a... Sorry, can I just do one be real? I do need to go. Ni'n cael parti dyweddio mawr fan hyn. Dych chi'n meindio bydd y parti fan hyn, ydych chi'n ddigon hapus i hwsta? O na, digon hapus. Ni wedi gwahodd mwy o ffrindiau ni na ffrindiau hi. Achos bod e fan hyn, o'n i'n cael neud ni, na gynnu. What? Mae pawb a'i brawd yn dod i'r parti ma, so very exciting. See you later, Johnny. Cheers, Ollie. Enjoy the game. Mae'r amseriad y parti yn un sy'n eitha anodd, achos oedd y parti wedi cael ei drefnu gan Tanwen, a wedyn eithon ni golli'n fam. Hi wedi cael stroke. Oedd hi wedi cael bywyd lyflu, oedd hi'n 94, felly bod yn dristwch mawr, oedd Tanwen wedi gweud wrthi am y dyweddiad. Oedd hi'n gwybod am hynna i gyd. O, lyflu. Oedd Tanwen hefyd wedi gweud wrthi bod ni'n cael parti dyweddio. Oedd Mingi yn gwybod am y parti a fi'n gwybod nath hi weid oedd hi ddim ond y parti i bido digwydd achos bod hi wedi mynd, so oedd hwnna'n really special i ni. So then dathliad i fi a Ollie ond hefyd i Mingi. Mae'n pwyso. Felly, bod yn rhyw fath o chwerw felys i ni fel teulu, mae hefyd yn teimlo'n iawn o ran bod yn fam yn gwybod hyn i gyd. Da fi'n meddwl o ran pethau teuluol, mae pethau'n drist, a mae pethau'n hapus, a falle bod dim gymaint yna ots, bod y ddoi beth yn gallu digwydd rhywun pryd, achos dyw yna ddim i olygu bod rhywun ddim yn drist fan hyn, ond yn gallu bod yn hapus fyna hefyd. A mae gyd yn rhan o hanes teulu ni. Nag yw e? A fel na bys hi wedi eisiau pethau efe. Ie. Fel na oedd hi. Ie. Dim nonsens. Na. Pawb i gario ymlaen. Ie. Yn bendant byddwn ni'n codi gwydred iddi yn y parti. And the flower cordial. The flower cordial, ie, dim byd arall. A byddwn ni'n cofio amdani yn y ffordd orau posib, na byddwn ni? O, na neis. Reit, peth pwysig a heddi tan wan i'n rhoi'r marquee lan. Ie. Mae dy fi fairy lights i gyd mewn fyna ar bunting. So unwaith mae'r marquee lan, newn ni roi'r bunting i gyd drosto fe. OK. A wedyn gallwn ni roi bunting, falle, ti bunting o'r goleadau na? Just un i'r ddoi? Ie, wedyn llwn ni fynd fyna i fyna. Na. Pam? Na, come on, dim parti plant yw e. O, mae'n bunting yn bert. Na, just un i'r fyna, un i fyna, a rownd y marquee. Oh. Dim unrhyw le arall. O, tro diwetha wnaethon ni'n neud yr holl ffordd rownd, oedd yn lyflu. Ie, ond hwn yw engagement party fi a Ollie. Dim parti pen blwydd fi'n 8. Sa'n meddwl bod hi'n meddwl bod fi moyn cael parti plant, fi'n meddwl mai hwnna yw just steil hi. Fi'n meddwl bod hi'n lico, pan mae parti, mae'n lico mynd over the top a cael ddurno. So tro ma, o'n i just eisiau gwneud rhywbeth bach yn fwy classy. Mae heddi yn bach o... Addurno. Addurno, ie. Addurno. Ond yma'n i joio fe, Tanwen. Ie, fi yn mynd i joio fe, fi just yn stress, fi just... O'n i hefyd really wedi blino, oedd Nelly ddim wedi cysgu noson cynni, so oedd dim lot o ymynedd dy fi dwrnod ni. Come on, Nelly, up si ôl y marquee. Bant ni, come on.
Fe hwnna yw e? Y thing gwyn? A'r boxes na I gyd dan y charco. Awr y ti'n eli fach. A'r poles na I gyd sy'n y cornel. Oh my gosh. OK, os well ni aros I rwy'n arall dod I helpu ni bildio fe? O'n i'n gwybod pa mor fawr oedd y magu, ond o'n I ddim wedi deall faint oedd angen neud. A wedyn pam nes I weld o'n I fel... Yeah, gweithio Daddy. This was a silly idea. Gweithio fe nawr. Right. Mae hwn yn nightmare. Gweithio fe. Gweithio fe. Silly! Silly! Pa mor drwm? Trwm? Oedd e'n drwm, oedd e'n edrych fel lot o waith. Sa'n gallu cario hwn o'i ffordd. Efo, bydd rhaid ni'n rhannu fe. Faint mae hwn yn mynd I gymryd, genuinely, achos mae hwn yn ridiculous, tair merch i ni. O'n I ddim yn meddwl bod e fel hyn. Faint mae hwn yn mynd I gymryd? Sa'n gwybod, faint mae'n cymryd? Nes I ffindio diwrnod paratoi'r parti yn stressful iawn. I did not think oedd e fel hyn. Ffordd ti'n meddwl oedd e? Wel, sa'n gwybod, ond dim fel hyn. Siwr ti'n meddwl fi a mami mynd I bildo hwn? Ti'n gobeithio bod ti'n mynd I gael mas o hwn heddi, Johnny? Hwn. Meddwl bod fi wedi g***o lan. Western ni'n wneud pethau fel roi fairy lights lan, meddwl am diod, dod y cushions mas. Bydd Ollie nôl o Abertawe erbyn I helpu di wedyn. Mae Tanwen di? Sim syniad gyda fi. Sa'n siŵr beth yw'r rhan mawr ma ci, sy'n syniad dy fi, ond fi jyst yn dilyn yr instructions a gobeithio bydd popeth yn mynd lan mewn un pisyn, a ddim yn cwmpo lawr. A rhywun dod I helpu fi ffili fynd o 3 o bonis Nelly. Be? Le mae boni pink, Nelly? Sa'n gwybod? Pawb I helpu a fi ddim ffili rhoi lawr. Backpack! Fi'n meddwl bod paratoi ar gyfer unrhyw barti pan mae babi gyda ti yn anodd anyway. Mae routine gyda Nelly. Fi ddim yn berson sydd yn really strict gyda routine Nelly, ond fi yn licio cael amser nap a bwyd hi gywir. Where is the bunny? Could be anywhere. Ble mae fe? Fi ffili rhoi Nelly lawr am nap. Na, dwi ddim yn y backpack. Wel, mae hi wedi bod... Nath hi... Diwetha fi wedi gweld, oedd hi wedi rhoi e dan o'r pram, nath hi bigo fel an, oedd hi wedi stwffo fe mewn I backpack bach hi. I unrhyw fam arall sy'n mas na, chi'n gwybod pa mor stressful ac anodd yw e pam chi yn colli un teddy mae'ch plentyn chi'n lico. Fi wedi cael sawl person yn gweithio fi I brynu un spar, so bod 2. A rhywun, please, just bloody helpu fi! Fi'n trio wneud e gyd! Paid gwyddi? Nes I just fynd fe'n really stressful. Ie, ble mae bwni? Ti'n licio bwni cael cici baisis I ti? Ti'n licio bwni cael cici baisis? Why? Really surprise. Ie, ni wedi colli bwni. Bwni wedi mynd am dro. Ie. Oh my god, o'n I mor stress. Oedd just rai fi fynd fewn I just ddim moyn bod Nelly ddim yn cysgu achos oedd dyn ni macu cyfan i'w adeiladu. Chi ddim yn mynd I guddio'n. O, ni wedi ffindio bwni! Ble oedd e? Yn y buggy sy'n fyny. Ti di rhoi bwni yn y buggy! Yn y buggy. Oh, nagwch chi literally y 4 o chi fy reit fyna? Ta mae jyst gweud diolch. Pam nes I ffindio mas bod y bwni reit ar bwys, pawb arall, a bod fi wedi bod rownd y tŷ ma I gyd yn edrych amdano fe, es I just bach yn crac achos oedd e fel mai just fi oedd yn neud y gwaith gyd. Na, fan hyn I fi. Ie, ond tynnu fe. Be? Fi yn. Iawn, ni yw'r we. Paid gweiddi arno fi, neu fi ddim yn neud e. So ti wedi neud dim byd so far. A dim un o'i parti fi yw e.
Gyda fi fabi i wneud, o'n i'n mynd eistedd lawr. Then rili anodd pan o'n i wedi dechrau adeiladu'r marci, bod fi wedi gorffen mynd i ffwrdd a wedyn o'n i'n cymryd mas gyda ef, achos ddim yn meddwl bod fi'n neud dim byd. Ond actually, fi'n meddwl bod cael plentyn yn anoddach na adeiladu marci, a then stressful mae just y 4 ni oedd hefyd. O, dyw hwn ddim mor anodd â ni. Says the one sydd wedi bod yn neud am 2 funud. Efa, stop it! Si ddim wneud y dechrau, achos oedd rhaid i fi wneud Nelly. Haio. Si ddim gweud diolch am bwni. A yw Tanwen yn gwerthfawrogi ti'n fwy fel chwaer erbyn hyn? Ond tio, fi yw dal y chwer bach, so fi dal yn neud popeth iddi. Mae hwn yn anodd. Achos yw'r tyllau ddim yn... Fi wedi rhoi tyllau fi y ffordd cywir. Wel, da iawn. Efa, stop it! Ti jyst yn annoio fi. Bod ni'n cwmpa mas, ni'n gallu just dod nôl yn ffrindiau yn syth, ni'n cwmpa mas, and there we go, ni ddim yn dadig. Ti'n mynd o gwmpas Kevin, Efa? Be? Wyt ti'n mynd o gwmpas y Kevin y fflap? Na. Ddim o gwmpas hwnna. Gwaith tîm. Mae wedi bod yn wrth. Mae rai fi weid. Hi! How's it going? I'm stressed. She's tired, I think. Oh, hi. Thank you for coming over to help. That's Nelly, all right. I'm looking forward to it. Nice. It'll be good. Ar ôl gorffen adeiladu'r marci, wnaethon ni sylwi faint o waith oedd gyda ni i wneud. So, nath Emma a Mingi Ollie ddod draw i helpu i addurno'r fflar. Yes, you're helping us. Come on in, Nelly. Ti'n mynd i weld y bunting? Wow. Wow. What do you reckon, Nelly? Wow. This looks amazing. It looks really nice. Thank you so much. No, you're welcome. It looks really nice. So, mae'r marci lan, mae'r bunting lan. Ni wedi gweithio mas le mae popeth yn mynd. So, yeah, ni wedi pennu am heddi. Pam yn cyrraedd yn 3 o'r gloch, mae hogi yn dod i wneud pork rolls. Bydd drinks, ni wedi bwco silent disco i ddechrau byti 8-9. Yeah, just really joio gyda ffrindiau a fi wedi gweithio pawb i wisgo lan, os maen nhw moyn. Ond fi'n mynd i wisgo lan. Dada! Yeah, Dada! Pawb yn dechrau cyrraedd, pawb yn dechrau cael glas o Prosecco, fi jyst yn gobeithio bod pawb yn mynd i helpu hunan. Mae Nelly'n joio bod hi mor dwy, mae'n teimlo beth i 30 gradd Celsius mar hyn o bryd, ond mae'n edrych yn beautiful a, yeah, it's nice, isn't it? It is, yeah. The amount of people that are here already, though. Already, yeah. Ydw! O, diolch! Hi! Chi'n okay? Hello! Mae'r teulu'n amazing. I love it. Harry Frog. Harry. Gwisgo hwnna i briodi. Hi, nes i roi ymlaen a nes i weid dyle fi wedi cadw hwn. Mae hwnna'n lush. Ei, sos! Oh my God. Literally, ei, sos! Mae lager traffic. A fi wedi dod o swimming trunks fyd. Na, ni gyd yn really excited. Mae cael y parti fan hyn i jyst yn lush. Dyn ni mor hapus i nhw, a mae newyddion Lily, pan ni Tanwen FaceTime efo'r fodrwy, o'n i fel, A wedyn y fideo deweddio, oedd hwnna jyst yn rhywbeth fel ffilm yn dod. Union be o'n i'n dychmygu. Oh, amazing! Wow. I know. Emma, how do you feel that your little boy is getting married? Just, I can't believe it more than anything. Because you're still my little Ol. And now you're not my little Ol, you're a dad. Yeah, I know, And scary. you're getting married, but I'm absolutely thrilled. Maybe have the wedding here? I think we should have the wedding here. Yeah? Could save a lot of money. Yeah.
Mae pawb wedi joio fi'n meddwl. Ni wedi cael y silent disco, a nawr mae pawb wedi jump on y pwll. Fi'n difaru nawr mae dim hwn yw'r briodas, achos bysa hwn wedi bod yn ddigon da i bod y briodas. So, ar hyn o bryd, fydd y briodas mis Mai neu mis Mehefin 2027. So, mae spel fach i fynd. Ni wedi bod dramor yn barod i Sicily i edrych ar cwpl o venues priodas. Oedd un o'n i wedi gweithio'n ffrindiau i gyd o'n i'n mynd i bwco, ond dim hwnna yw'r un. So, sim syniad gyda'r neb bydd mae'n edrych fel, ond fi yn mynd i weid bod yr adeilad yn binc. We're just excited, aren't we? Yeah. Yeah. Yes, you are! Yeah, just worried about the cost. Gwni ddod i'r briodas, oes y sians gwni cyfres tri? Can they come to the wedding? If you put money behind the bar. Ti'n meddwl Chanel? Wrth gwrs. Dada! So beth sy'n nesaf i chi? Sa'n gwybod beth sy'n nesaf i ni, mae bod gyda pêl-droediwr yn gallu golygu bod bywyd yn ansicr iawn, ond fi wedi clywed falle bod ni'n symud, ond mae Ollie wedi gweithio fi just i chillo tan bod ni'n gwybod, neu byddai'n mynd yn rhy stressed. To. So, gawn ni weld.